Gooden Owent. Sea scheen hia wada to sennen vondoag Owent. Mie freit daut, daut jie noch nich wajchjegrult haben met ons. Daut es eefach een Säajen jewast hia soo to sennen. Ekj wull wada hia aunsaten, wiels ekj feel mie soo aus miene Fru wia soo wiet auf, aus see sull, wan ekj sull hia stonen, dan see doa. Un soo, ekj deed daut, soo ekj wull daut nu saten hia, ekj hop daut es nu. Ekj well een Bekjantnis aufjäwen hia soo, un ekj hab junt eefach väl leef. Un daut es mie eefach leet. Oba ekj deed daut nich met Fliet. Wiels ekj säd to junt, daut wie wieren 23 un een haulf Joa befriet. Un vondoag saj ekj mie, ekj docht nich, daut ekj daut jesajcht haud. Ekj docht, ekj haud junt de Woarheit jesajcht. Un vondoag saj ekj, ekj hab jesajcht 23 un een haulf, un daut stemt nich. Daut sent mau 22 un een haulf. Jo, 22 un een haulf. Daut woat em Juli woat et 23. Oba weet jie, daut Dinkj es, wie haben aul fa äwa 24 Joa spazieet. Soo, emma Hans, wua fangt daut befriede Läwen schlieslich aun? I mean, aus wie enne Kjoakj hauden jesajcht, jo, dan trock wie toop, nich soo? Oba onse Leew wia vebungen, soo aus wan wie befriet wieren ver däm. Oba emma Hans, werkjlich befriet, 22 un een haulf Joa. Un daut jinkj dan scheen, wie fungen met eenen gooden Aunfank aun un jieda Joa es bäta jeworden. Soo, emma Hans, entschuldicht mie, ekj meen nich oajch to sennen met waut ekj jesajcht haud, oba emma Hans, wie sent mau 22 un een haulf Joa. Bekauntmoaken, waut ekj well jäwen. Wie wellen vondoag een kjlien bät eene kjartre Unjarechtunk haben. Doaropp, daut jie woaren Froagen stalen, daut wie kjennen irjentwaut erkjlären, ooda wan jie wudden wellen metdeelen, irjentwaut, waut jie kjennen sajen, dit es waut ekj well endren en mien Läwen. Nich daut Tina un ekj wellen onbedinjt weeten, waut jie wellen endren, oba june Nobasch, waut doa rom junt sitten, dee fält daut to weeten. Dan kjenn jie enaunda methalpen, unjastetten en soon Wajch. Soo, de dolla wie lieren op to sennen, eena met dän aundren, de mea kjenn wie daut aunwenjen, de stoakja woa wie en onsen Gloowen, de stoakja woa wie en onsen Waundel. Un ekj kaun junt eent sajen, wie haben eene Nobaschlied, dee es bie ons, un dee sent sea goode Elren. Un wan wie Aufmoakj nämen von an, dan seenen wie, waut wie kjennen doonen en ons Läwen. Wan dee Aufmoakj nämen von ons, kjennen dee seenen, waut dee motten doonen en äa Läwen. Un soo, daut es niemols daut een Poa Lied, daut mol aula rajcht haft, daut nu woaren dee mol aules goot doonen. Wie sent eefach beneedicht eena aum aundren. Un ekj denkj, wie Aufmoakj nämen, un dan, wan wie daut kjennen metdeelen, dan kjenn wie von ons Omzich lieren. Ekj un Tina, wie haben hia dise Wäakj een Schoo von onse Fäla metjedeelt. Oba uk en däm hab wie uk metjedeelt, waut wie jelieet haben doaderch. Oba wie weeten daut, jieda eena von junt, waut hia enne Benkj sett, haft uk eene Jeschicht. Onse Jeschicht es nich wichtja aus june. Un ekj well haben, daut jie sellen daut vestonen un weeten, daut waut jie mettodeelen haben, es krakjt soo jeltich aus waut ekj un Tina hia metdeelen doonen. Un en Werkjlichkjeit, daut drajcht veleicht mea Wicht, wan jie daut sajen, aus wan wie daut doonen. Wiels jie sitten hia mank june Nobasch, wua jie dachdäajlich woaren sajen, ekj un Tina, wie veloten morjen. Oba jie unjarenaunda, jie woaren junt hia emma wada seenen, dan kjenn jie methalpen, denkjen halpen. Soo, wie wellen daut vondoag een kjlien bät vekjartren, en däm daut jie woaren de Jeläajenheit haben, mettodeelen ooda Froagen stalen. Wie haben dise Wäakj een met daut Thema aunjefongen, daut wie wellen Gott änlich woaren. Daut wie wellen emma aunfangen, dolla mea un mea to likjnen en aules, waut wie doonen. En de Jemeenschoft, daut wie fläajen unja ons met Maun un Fru unjarenaunda, oba uk en woo wie onse Kjinja opptrakjen doonen. Wan wie ons unjarenaunda nich kjennen vereenijen, daut wie Gott mea likjnen doonen, dan kjenn wie nich erwoaten, daut onse Kjinja woaren dolla von Jesus to likjnen. Eenje doonen. Väle Kjinja, dee doonen bäta aus de Elren. Ekj jleew, onse Kjinja woaren bäta doonen aus wie deeden. Oba emma Hans, wie aus Elren haben wie de Oppgow, dee to lieren. Un wie haben aul jeseenen, daut wie motten eene rajchte Oppfodrunk haben von Leew, daut wie en Leew waundlen doonen. Wan wie bloos woaren jedräwen woaren von Dinja, waut doa von buten to seenen gonen, dan woa wie nich de Leew haben, dan sent wie bloos emma soo bekjemmat, om daut aundre Menschen sellen tofräd sennen met waut wie doonen. Un weet jie waut? Daut kjemmat kjeenem waut, waut wie daut doonen. Un waut aundre Menschen von mie denkjen, bloos krakjt jlikj. Wiels de Unjascheet es, waundel ekj en Gott siene Leew, doo ekj waut hee well haben. Waut irjentwäa von mie denkjt, daut es krakjt jlikj. Ekj sto veauntwuatlich ver Gott. Du steist veauntwuatlich ver Gott. Waut ekj von die denkj, daut es krakjt jlikj. Soo, wie motten lieren en Leew to waundlen. Dan mott wie lieren daut uttoläwen, en daut Licht, onse ieejne Sind äwa deel brinjen, daut bekjanen, daut oppriemen. Daut wie lieren frie to woaren doavon. Un de dolla wie daut doonen, de dolla woa wie de Leew Gottes empfangen. Weet jie noch, latst emol säd ekj, daut es een Unjascheet en daut aunnämen un daut empfangen. Kjenn jie noch emol denkjen, de Unjascheet? Empfangen, dan äajen ekj daut. Aunnämen, dan näm ekj daut krakjt soo aus ekj een Strofzedel wudd aunnämen. Oba ekj doo daut empfangen, ekj well daut, daut es een Poat von mien Läwen. Dan well ekj daut utläwen. Vondoag woa wie nu daut näakjste Dinkj kjikjen, wua daut, aus daut lieet, wie sellen en Weisheit waundlen. Un soo, hia soo hab wie twee Befäl. Waundelt en Leew. En aule beid wia daut Befäl, daut wie sellen waundlen. En Leew waundlen un en Licht waundlen. Vondoag hab wie nich een Befäl, daut wie sellen en Weisheit waundlen. Daut Befäl es en sas waut. Tina woat et nu läsen, dan woa ekj een kjlien bät Unjarecht jäwen doavon. Dit es von uk deeselwje Kapitel, Efeesa 5. Nu sent wie von 15 bat 21. Siet väasechtich, daut jie derch dit Läwen gonen aus kluake Menschen un nich aus soone, dee nich weeten, waut to de Sach hieet. Un nutzt de Tiet ut, wiels daut es eene schlajchte Tiet. Siet venenftich un finjt ut, waut de Har von junt velangt. Un bedrinkjt junt nich aun Wien, wuaderch jie de Kontroll äwa junt selfst velieren, oba woat voll vom Heiljen Jeist. Rät eena toom aundren met Psalmen un Sinjen un jeistliche Leeda, sinjt un spält em Hoat däm Harn to ieren. Un dankt en aules emma Gott, dän Voda, fa aules en Jesus Christus, onsen Harn, sien Nomen. Schekjt junt eena toom aundren ut Ieaforcht fa Christus. Dankscheen. Ekj well dän ieeschten Varsch, daut es de latste Varsch 15, well ekj nu noch en Reimer siene Äwasatunk läsen. Daut sajcht: Seet junt väa, woo jie oppsechtich waundlen. Nich soo aus soone, waut nich kluak sent, oba dee, waut kluak sent. Opp Huachdietsch sajcht et: So sehet nun zu, wie ihr vorsichtig wandelt, nicht als die Unweisen, sondern als die Weisen. Soo, wie sellen waundlen soo aus de Weise doonen. Wie sellen en Weisheit waundlen. Oba daut Befäl, waut wie hia haben, es nich, daut wie en Weisheit waundlen. Daut Befäl, waut wie hia haben, es, hee sajcht: Seet junt väa. Seet doano. Siet väasechtich, siet oppmoakjsom, seet doano, daut jie dit woaren doonen. Noch eemol, daut Befäl es nich toom dit doonen, oba daut Befäl es toom doano seenen, daut wie dit doonen kjennen. Waut es de Unjascheet? De Unjascheet es en waut wie doonen, toom ons reed moaken. De Unjascheet es, daut wie ons fellen doonen met Dinja, waut ons reed moaken fa dän Reis, waut ons reed moaken fa dän Kaumf, waut ons reed moaken fa daut Läwen, waut wie derchgonen doonen. Wie sent emma soo bekjemmat om waut von buten to seenen es. Un waut von buten to seenen es, daut drift ons foaken. Hab ekj mol jemoakjt, wan onse Kjinja een bät vedrisslich sent, wan onse Kjinja een bät frakj sent, dan sent wie jedräwen von waut doa passieren deit. Dan moak wie foaken de orrajchte Entscheidungen. Oba wan wie woaren ieescht mol trigjbakjen un aunfangen vetalen met an un finjen, wuawäajen deist du waut du deist, wuawäajen best du soo oppjeräacht, wuawäajen best du soo frakj, dan woa wie mol eemol en, daut doa es eene Uasoak, wuawäajen dee daut deit. Soo dan doo wie ons väasechtich sennen, wie doonen de Information, waut ons fält, doo wie oppsaumlen, wie moaken ons reed, daut wie kjennen weise Entscheidungen moaken. Daut wie nich fuaz een Belt uttrakjen un schlaksen emma äwa dän Rigjen. Daut es eene Domheit. Wie motten eemol ieescht mol seenen, waut es de Uasoak. Onse Kjinja, dee dan foaken. Wie haben een Jung, jo, ekj hab aul metjedeelt, oba dee jleicht sea to päakren. Dee jleicht sea to pulen. Un wie haben utjefungen, daut eenjemol aules waut hee well, siene Leefsproak es daut hee jleicht auntoschieren. Oh, waut dee jleicht mol auntoschieren. Hee jleicht foaken, daut lat frakj. Oba daut, helt mie daut stell. Oba waut hee deit, hee kjemt hinja mie. Wan wie am nich jenuach aunschieren doonen, hee kjemt hinja mie, pakt sikj dit rom, dan fangt mien Buck aun to schalkjen. Am fält bloos irjentwaut, daut hee mol kaun aunschieren. Hee well mol waut aunschieren. Un wan wie nich jenuach Kontakt haben met am, dan fangt hee aun irjentwaut to sajen, hee wudd leewa veunjeheft haben, aus nich aunjeschieet sennen. Soo, wie motten utfinjen, waut es die, daut du soo päakren deist. Waundelt en Weisheit. Kjenn jie seenen? Wie motten seenen, waut fa Information daut wie nämen, ea wie eene Entscheidunk moaken doonen, daut wie kjennen weise Entscheidunk moaken. Soo, dan es kjliena Jung, 12 Joa oolt, un enne Städ dan fuaz doll sennen, dan go wie eenjemol bloos bie am un sajen: "Hey Jonathan, komm häa." Dan go ekj met am wrestlen. Irjent Wajch, daut hee mie aunschieren kaun. Aunwrestlen, ooda opp de Flua romrollen, ooda waut emma, ooda met Hunkjen, eenjemol hab ekj bloos eefach, ekj faul, daut steit en siene Oarms nenn. Un bloos irjentwaut, bloos eefach, daut hee mie kaun aunschieren, opp een natieelichen, opp een jesunden Wajch. Daut endat sien Benämen. Daut endat, woo hee läft. Daut endat, woo hee sikj aufjeft met de Kjinja. See, daut Befäl es, daut wie woaren doano seenen. Doano seenen. Väasechtich sennen. Daut wie kjennen en Weisheit waundlen. Du, go ahead. Un ekj well een Biespel jäwen. Ekj haud aul jerät von woo ekj aul fa Joaren fa een Walk jegonen sie met ons Noba. Un ekj säd uk, daut et dieed lang, bat ekj ieescht mie daut jankad, nich soo? Oba soogoa wan mie daut jankad, fa een Walk to gonen, ekj mott doawäajen doaropp reed moaken, daut ekj woa fa een Walk gonen. Wäajen haulf 6 oppstonen, daut es nich eene leichte Sach, nich soo? Wiels daut ieeschte Dinkj, waut ekj mott doonen, daut ekj woa, es ekj mott dän eenen Owent verhäa mott ekj mie daut bestemmen, daut ekj woa daut doonen. Ekj mott mie daut wälen. Tweedens mott ekj enne Tiet schlopen gonen. Wäajen wan ekj too lot schlopen go, dan es mie daut sea schwoa oppstonen. Dan, wan ekj ieescht zemorjes oppjestonen sie, dan mott ekj mie de rajchte Schoo han. Ekj weet nich, auf jie Henry siene korte Aundachten hieren, oba jie hieeden, daut miene Tee wia veletzt. Un dan kunn ekj een Stootje nich gonen, wäajen ekj kunn nich mea Schoo brucken. Un soo, un dan noch een Dinkj es, wan wie rannen doonen, wan Henry rannen deit, hee mott dan sikj een bät utdreien, de Muscles een bät reed moaken. No, ekj woa die loten daut wiesen. Un waut? No. Soo, daut sent Dinja, waut wie motten em Verut reed moaken, ver daut wie äwahaupt kjennen gonen. Un ekj jleew, daut es, waut du meenst, wan du sajchst, wie motten väasechtich sennen, toom enne Weisheit waundlen. Daut es korrekt. Wie motten Dinja doonen, waut wie ons reed moaken doonen. Eent von de Uasoaken, wuarom wie nich weise Entscheidungen moaken, foaken, es, wäajen wie jleewen, wie sent schlajchte Elren. Ha jie mol, aus Elren, ha jie mol jedocht, ekj sie een sea prosta Voda, sea proste Mutta? Jo, mie es daut nich soo. Un daut es daut Dinkj, wan wie sea jenuach ons daut sajen, ons daut sea jenuach jleewen, weet jie, waut wie doonen? Dan läw wie krakjt doano. Daut es, waut wie doonen. De dolla wie daut jleewen, de dolla läw wie doano. Daut, waut wie ennalich jleewen, daut woa wie regelmäßig utläwen. Soo, wie motten ons Sennungsendrunk haben. Wie motten ons, daut Information, waut wie nämen, mott jeendat woaren. Wan wie emma jleewen, wie sent proste Elren, dan mott wie aunfangen, Dinja to horchen, waut ons bätre Elren moaken. Wie derwen goanich emma no soone Dinja horchen, waut doa utteekjnen, woo prost ekj sie. Woo kaun ekj bäta woaren? Wie kjennen nich bloos emma läsen un sajen, waut fa een veloarna Wrack ekj sie. Wie motten noch mol läsen, woo Jesus ons erleest haft, nich soo? Soo, wie motten Dinja läsen, waut ons Hopninj brinjt, waut ons Läwen brinjt, waut ons Moot brinjt, waut ons Freid brinjt. Un soo es daut met onse Elren, met ons Kjinja opptrakjen. Wie kjennen nich bloos emma no de Fäla kjikjen, waut wie jemoakt haben. Wie vetalen väl von onse Fäla hia. Oba daut es nich, woo wie wellen läwen. Wie läwen en de Erfolg, waut wie haben. Wie läwen en de Sieg, waut wie haben. Wie haben von onse Fäla jelieet. Dan kjikj wie, waut kjenn wie nu vebätren? Soo, wie motten aunfangen to endren, waut wie en dit kjliene bät Jello hia soo nenstoppen doonen. Doa es irjentwaut bie, waut doa väl to grunden, daut et mol positives Denkjen deit. Soo, wie motten doa aunfangen Information nentostoppen. Wie motten doa aunfangen to jleewen, daut, waut, aus Jesus sajcht, daut hee haft mie jerat, daut hee haft mie nie jeschaufen, dan sie ekj eene niee Kreatua, dan läw ekj nich mea daut Oole. Ekj wia een oola Veloarna, oba Gott haft mie nie jemoakt. Ekj haud een oolet Denkjen, oba Gott haft mie een nieen Senn jejäft. Dan fang ekj aun, dän nieen Senn to brucken. Dan ran ekj nich bloos emma aun de Kjinja rauf, dan fang ekj aun opptobuen. Soo, ekj mott mie selfst aunfangen uk to jleewen, daut ekj kaun bäta aus waut ekj deed. Soo, wie motten ons aunfangen opptobuen. Jistren vetald Tina von, see wia en Depression jewast. Dan haud ekj aunjefongen Woarheit to räden. Un soo daut mott wie aus Elren unja ons unjarenaunda. Wan Tina sajcht, oh, daut deit soo prost met mie, dan mott ekj äa denkjen halpen, waut see goot deit. Wan ekj soo feel, aus ekj sie soon prosta Voda, mott see mie denkjen halpen, waut ekj goot doo. Wie motten ons unjarenaunda unjastetten, om dise Jesennungsendrunk haben, daut wie woaren positives denkjen. Wan daut, waut wie denkjen, es krakjt, waut wie woaren doonen. Soo, wie motten lieren, oprechtich to denkjen, met Woarheit to denkjen en ons Kopp. Un dan woa wie aunfangen, Endrungen to moaken. Wist du waut sajen? Daut unjastetten. Jo, ekj hab noch eent, waut ekj well sajen. Toom Biespel, wan hia, woo väl Businessmana sent hia? Jeschaftsmana. Okay, hia sent mearere. Oba wan jie wellen een Jeschaft aunfangen, woo weet jie, waut jie vekjeepen wellen? Kjikj jie bloos de Dinja, waut jie jleewen, waut jie wudden junt selfst met kjennen beschaftjen? Ooda kjikj jie no de Dinja, waut jie wudden kjennen aundre Menschen met vefoaren? Ooda kjikj jie no Dinja, waut jie wudden werkjlich een Jenoten haben fa de Menschen rom junt? See, jie doonen unjasäkjen un seenen, waut fält Menschen hia, om daut jie kjennen weise Entscheidungen moaken met jun Jeschaft. Nich soo, Mister Leuven? Un daut es, waut wie motten doonen met onse Kjinja, met onse Jemeenschoft, met onse Famielje. Wie kjikjen, waut fält onse Kjinja, waut es äare Noot, un dan doo wie nich bloos, waut wudd ekj jleichen to doonen, oba waut fält an, Wie doonen ons äwalajen, dan doo wie Dinja, Entscheidungen moaken, waut wie toom Gooden doonen fa onse Kjinja. Soo hee sajcht, siet väasechtich. Siet väasechtich, daut jie en Weisheit waundlen. Un noch eene Uasoak, wua wie motten väasechtich sennen, es, daut wie motten oppaussen un seenen, waut jeit aun en onse Kjinja äa Läwen. Wie haben von daut aul een bät jerät. Oba ekj well een Biespel jäwen, soo aus wie räden von walk gonen ooda veran. Un waut ekj doo, wan mien Noba nich well gonen ooda nich deit gonen, dan doo ekj met Henry. Un eemol dan deed ekj met am toop rannen. Un ekj rand bloos un ekj wia soo vetieft un ekj jleew, ekj wull die nokomen, wiels hee haud väl lenjre Been aus ekj. Un ekj paust nich opp. Jo. Ekj paust nich opp, wua ekj stoppen deed. Un wan jie ever en Shipyard jewast sent, dan weet jie, de Wäaj, dee sent nich daut baste. Dee sent Knubbels, dee sent Lajcha. Sent, jo, sea väl Steena. Un ekj haud nich jekjikjt, ekj haud mie vestoppt un ekj haud mien Foot obamarschich sea utjedukt. Daut deed wee, daut schwoll fuaz opp, soo huach hia soo. Ekj kunn nich mol gonen. Henry must trigjrannen, foadich holen, toom mie holen, toom no däm Trajchtmoaka foaren. Un Trajchtmoaka sent goot. Wua es de Trajchtmoaka, waut wie ieescht? Sorry. Daut, daut, daut. Wua best du? Jo, un ekj räakjend daut sea väl. Ekj deed horchen. Almost. Soo, de Uasoak, wuarom ekj dit saj, es, wie motten väasechtich sennen. Wie motten kjikjen, waut rom ons aunjeit. Daut sajcht hia, daut wie sellen nich soo aus soone, wua sajcht et hia? Aus kluake Menschen un nich aus soone, dee nich weeten, waut to de Sach jehieet. Ooda nich, waut nich kluak sent. Nich kluak sennen meent, dee paussen nich, Menschen, dee jäwen nuscht om aun waut, wua dee hangonen, un dee paussen nich opp, wan waut doa rom an aunjeit. Seenen de Omstend nich. Jo, dee seenen de Omstend nich, dee jäwen nuscht om aun wua dee hangonen. Wie sellen daut Jäajendeel sennen. Wie sellen waut rom jäwen, wua wie hangonen aus Famielje. Un wie sellen oppaussen, waut rom ons aunjeit. Soo, wan ekj enwoa, daut ons Jung, latst räden wie von, wie hauden Jast, un wie sauten doa aula rom buten aun Veranda, un de Jast, dee funk aun onse Kjinja to froagen: "Na, waut jleefst, waut Gott met die doonen, wan du ieescht groot best?" Un dee jinjen un fruagen een Jung, un een Jung, hee weet, nä, waut Gott well von am haben. Un dan fruagen dee ons Jinjsta. Un opp eemol, un ekj sach daut, hee funk aun Tronen to kjrieen. Un hee proowd et trigj to hoolen, oba hee haud Tronen, aus hee säd: "Ekj weet nich." Un soo, daut jeef mie Jeläajenheit, lota zeowes, aus ekj met am, wie dan met an bäden zeowes, un dan wada Tiet nämen met an, un dan fruach ekj am, waut am aunjeschieet haud, wuarom am daut muak roaren. Un dan kunn wie eene Unjahoolunk haben. Un daut kjemt von väasechtich sennen. Un ekj sie, faul sea kort en daut, foaken sie ekj väl to vetieft en waut ekj doo, daut ekj dit nich enwoa. Oba dit wia een gooda Wajch to mie denkjen halpen, daut ekj sull dolla väasechtich sennen en däm. Eenjemol dan feel wie soo, na jo, ekj well jleichen en Weisheit to waundlen. Oba ekj finj mie nich trajcht doamet. Ekj weet nich mol, woo ekj dise Dinja kaun seenen. Un de Bibel, dee sajcht eefach en Jakobus Kapitel 1, Varsch 5, hee sajcht: "Wan daut bie irjentwäm von junt aun Weisheit fält, dan saul hee Gott doano froagen." Daut es nich sea schlemm, nich soo? Gott, mie fält Weisheit. Un hee sajcht eefach Vespräakjen, wiels Gott jiedrem jieren jeft un kjeenem schelt, woat am de Weisheit jejäft woaren. Wiels Gott kjeenem schellen deit, wiels Gott daut jieren jäwen deit, woat ons aul de Weisheit jejäft woaren. Soo, wan wie finjen daut, Mensch, ekj weet jeneiw nich, waut ekj doa doonen, dan bloos mol stell un froag Gott no Weisheit. Hee jeft. Dan mott wie, wan wie froagen, mott wie jleewen, wan Jesus sajcht, wan wie froagen un onen Twiewel froagen, dan kjenn wie erwoaten, dan hab wie daut. Soo, wan ekj dan no Weisheit froagen doo, dan moak ekj Entscheidungen met de volle Vetruen, daut ekj hab Weisheit. Wan sikj daut nich sea weis hieet, dan lot daut aun, veleicht hieet sikj daut dan weis, nich soo? Wan ekj hab jefroacht no Weisheit, dan mott ekj jleewen, daut Gott sien Vespräakjen es tru un hee woat derchkomen fa mie. Satina rät jrods von de Tiet utnutzen. Oh, nu woascht du von Tiet utnutzen. Okay, sorry. Jo, ekj well daut doa nopp schriewen. Daut näakjste Poat, waut hia soo dis Varsch sajcht, Varsch 16 sajcht: "Un nutzt de Tiet ut, wiels daut es eene schlajchte Tiet." Un de Reema sajcht daut: "Nutzt de Tiet ut, denn de Doag sent bees." Un dit es fa mie een sea empfintlichet Thema. Un eene Uasoak es, ekj weet nich auf jie ever han Videos jeseenen von june Kjinja, aus dee kjlanda wieren. Soogoa von een Joa trigj, ooda 6 Moonat trigj, wan dee kjlien sent, kjennen dee sea endren, nich soo? Un soo, wan ekj noch mol soone Videos bekjikjen doo, ooda soogoa Bilda, dan opp eemol klampt mien Hoat een bät stell. Un wuarom daut deit, es ekj denkj, oh, dee wieren soo kjlien un oh, dee loten soo schmock un wua es de Tiet jegonen, nich soo? Un eena von, oh, wuarom neem ekj nich mea Tiet, aus dee dan kjlien wieren, un nu sent wie bie hia aul. Un soo, de Tiet, daut es een sea wichtjet Dinkj. Un hia sajcht hee, wie sellen de Tiet utnutzen. Un daut sajcht hia, un ekj froag foaken, un ekj wunda foaken, wan wie ieescht bat doa komen, ooda wie woaren foaken soo drock, wie denkjen nich aun Tiet, bat doa ieescht wäa veletzt es, bat doa ieescht wäa schwoa krank es, ooda doa wäa jestorwen es. Un ekj stal mie väa, Mopje Friesche, daut es en june Famielje sea kloa jeworden en de latste poa Moonat. Daut nu opp eemol sitt eena, woo wichtich de Tiet es. Un hia sajcht hee, nutzt de Tiet ut, nich wachten bat soont passieet. Nu de Tiet nämen, waut de Kjinja rom sent, waut eena Jeläajenheit haft. Daut sajcht en Psalm 90, Varsch 12: "Lia ons bedenkjen, daut wie stoawen motten, daut wie kluak woaren." Daut es interessaunt, daut aun stoawen denkjen halpt ons kluak woaren. Un hee sajcht, wie sellen soo aus de Kluake läwen, nich soo? Well, wan wie aun Tiet denkjen, wie weeten daut sea kort. Jie hieren foaken, ekj hia foaken Menschen sajen, oh, wua es de Tiet jegonen? Un soogoa onse Kjinja sajen, een Joa, nu, daut es nu aul April, daut es meist nich to jleewen. Un dan saj wie uk, dan woa wie uk dolla aun, woo väl wieet de Tiet es. Un wellen dolla Tiet nämen fa de Dinja, waut wichtich sent en ons Läwen. Un noch eene Uasoak, wuarom wie sellen de Tiet utnutzen, es daut jehieet werkjlich to Gott. Wan wie Gott siene Kjinja sent, dan jehieet miene Tiet to am. Hee haft mie de Tiet jejäft, ekj sie een Vewaulta un ekj sie veauntwuatlich to am, fa woo ekj miene Tiet brucken doo. Nich soo? En dänselwjen Wajch haft hee ons uk de Kjinja jejäft un de Tiet, om en onse Kjinja nentostäakjen, om en onse Tiet investen, saj wie. Soo, woo wie onse Tiet brucken met onse Kjinja, es sea, sea wichtich. Jo. Soo dan, wan wie no dit Wuat Tiet kjikjen, dan denkj wie veleicht Minuten, ooda Stunden, ooda Doag, ooda Wäakjen. Un daut es opp de Griechisch es daut Chronos. Daut es soone Tiet. Oba dit es nich dee Sort Tiet, waut hia von räden deit. Dis Tiet meent eene bestemde Tiet. Eene Jeläajenheit. Eene Jeläajenheit, waut veleicht nich wada woat passieren. Wan jie opp Enjlisch dit Sprichwuat hia han, a window of time. Eene korte Tiet. Un wan jie june Kjinja auf un to sent, dan woa jie kjennen metfeelen, daut feelt sikj werkjlich eene korte Tiet, nich soo? Un hia ha wie dise Jeläajenheiten. Un ekj well junt een poa Dinja metdeelen, waut wie kjennen doonen, daut wie dise Tiet utnutzen kjennen. Daut ieeschte es Jebäd. Un ekj weet, aus ekj räd von woo ekj, wie derch eene Reinjungstiet jinkj. Un dan haud ekj mie oppjemoakt, ekj wudd Tiet nämen, apoat, en miene Stow, un ekj wudd doa soo weens 30 Minuten Bibel läsen, bäden un soo waut. Un daut wia schwoa. Ekj docht, ha, jo, un ekj hab kjliene Kjinja, woo jeit dit? Un ekj must mie daut opp iernst Kopp nämen, dit woat daut wieet sennen. Un daut es soo interessaunt, wan eena sikj Tiet to Sied saten deit, wua emma eena kaun, ekj weet, fa junge Mames es et schwoa, Tiet finjen, dan doa es irjent een Wajch, waut Gott daut vemieren deit. Ekj weet nich, woo daut schauft. Oba eena kjricht foaken mea jedonen, wan eena dee Tiet to Sied saten deit. Noch een Dinkj, soo aus Henry, ekj jleew, Samarius von räden deed, es, wie moaken aule Fäla. Un Fäla moaken es nich schlajcht. Daut es nich eene Sind, nich soo? Wie lieren von onse Fäla. Oba, un daut es uk een Wajch, woo wie kjennen de Tiet utnutzen. Wan ekj von miene Fäla lia, dan darf ekj dee nich mea doonen. Na, nu kaun ekj miene Tiet bäta nutzen, nich soo? Wan ekj doavon lieren doo. Un dan, hee räd uk von David, Samarius, von siene Fäla. Oba waut passieed, aus, woo heet de Mensch, waut am kjeem, daut Nathan. Nathan kjeem un am daut väahilt, waut hee deed? Waut deed hee dan? Hee deed fuaz bekjanen. Hee wia fuaz trigj äwa Sach un deed et bekjanen. Hee luad nich, bat daut ieescht Moonaten wia, toom dit äwareen moaken. Hee deed et fuaz. Un daut es, waut wie aus Elren uk daut motten doonen. Oh, hia, ekj hab nu jesindicht, ekj bäta moak daut nu trajcht. Daut de Tiet nich jäwen, de Kjinja jäwen deit toom Bettanis, een Wortel von Bettanis en äa Hoat loten wausen. Un dan noch een Dinkj, waut wie han must sea lieren un wie besondasch en de latste poa Joaren han motten lieren, es nä sajen to Dinja, waut werkjlich goot sent. Henry haft aul mearemol kunt, or haft, waut deed daut sajen? About invitations? Okay, am es aul eenjemol jefroacht worden, toom wua hanfoaren, toom wua räden. Un dan foaken es daut Jeläajenheit, daut ekj metfoaren kaun. Un soo scheen es daut jeit met am toop sennen, wie han ons entschloten, daut ekj kaun bloos eenmol dit Joa metfoaren, soo aus wie nu doonen. Soo, dit es daut eensje Mol dit Joa, waut ekj nu kaun, wan wie noch Kjinja tus han, un wan wie jleewen, daut es sea wichtich, daut ekj doa tus sie, bie de Famielje. Dit sent goode Dinja, waut wie doonen, waut wie Jeläajenheiten fa han. Oba nu es de korte, korte Tiet, waut wie han. Ekj weet nich, auf jie ever, jie weeten daut von een Rup kjemt een Sommavoagel, nich soo? Kjan jie daut? Daut von een Rup kjemt een Sommavoagel? Jo. Aulmols waut wie noch mol doonen, es wie jriepen ons een Rup opp de Dellstieda, jlikjen dee sea, nich soo? Wie jriepen ons dee un dan doo wie dee en een Glaus nenn met een bät Dell un wie loten dee doa wausen, bat dee sikj ieescht bewekjlen doonen. Wan dee motten doa een Stootje en daut Nast sennen, bat dee ieescht rutkomen, dan es et een Sommavoagel. Soo, wie doonen daut un dan wie stoppen daut en een Glaus un dan von onjefäa 2 Wäakj, weet wie, diat daut. Eenjemol diat et weinja, doano woo woam daut es. Oba dan, wan et ieescht aunfangt dunkel to woaren, aum Aunfank es et eene schmocke jreene Kolia, dan opp een, twee Wäakj woat et gaunz dunkel. Un dan fangt et aun een bät derchsechtich to woaren. Un kaun eena actually de Strieten seenen von de Flichten. Un dan weet wie, es et dicht bie, nich soo? Oba daut es soo interessaunt, eena jleeft, eena woat et kjennen seenen, wan dee doa ieescht rutkjemt, oba daut diat soon kjlien Stootje. Un dan haft eena daut jemist. Ekj weet, een poa Mol ha wie daut doa jesäten un dan ha wie onse Kjinja aunjestalt. Okay, nu motst du een Stootje kjikjen. Okay, nu doo du een Stootje kjikjen, wie wellen daut nich missen. Un dan daut doaf mol veleicht 5 Minuten wajchjegonen un dan ha wie daut aula jemist. Un daut es fa mie soon kloaret Bilt, woo wie motten väasechtich sennen, de Tiet utnutzen, met onse Kjinja un Tiet nämen, wua daut fält. Varsch 17 sajcht ons, daut wie sellen, jo, ekj well daut läsen. Doarom siet nich domm, leewa vestot, waut däm Harn sien Wellen es. Wie sellen vestonen, waut Gott sien Wellen es. Un ekj weet, daut wie sajen, well, wan wie aun Gott sien Wellen weeten, dan mott wie eefach en de Bibel sennen, wie motten läsen, un daut stemt. Wie motten bäden, daut es een Poat von Gott sien Wellen weeten. Oba woo weet wie dan Gott sien Wellen fa onse Kjinja? Wan foaken, wie haben Dreem fa onse Kjinja. Un onse Dreem, dee stonen foaken em Stich von werkjlich hia, waut Gott sien Wellen es. Un ekj jleew eefach een Poat von Gott sien Wellen weeten fa onse Kjinja es onse Kjinja uk studieren. Onse Kjinja, dee haben aula Gowen, dee haben aula Charakta, dee haben veschiedne Jeläajenheiten em Läwen. Eent es, aus ekj vetal ieescht mol soo von Musikj, oba hia soo, wan jie hia kjikjen, dan woat dit hia soo aula jebuut es. Dit lat sea krakjt hia soo. Sea fein Akjen. Weet jie waut? Wan ekj proow soone Akjen toop to stalen, daut blift emma een groota Ran. Daut blift sikj krakjt jlikj, woo krakjt ekj uk dän Strakj säajen doo, ekj kjrie daut niemols em Stem. Weet jie wuarom nich? Wiels daut es nich miene Gow. Ekj kaun mie doa hinjalajen un ekj kaun daut bloos nich doonen. Un wan ekj daut velang fa onse Kjinja un dee nich dise Gow han, daut schauft bloos nich. Ekj mott secha sennen, waut haft Gott an to begooft? Wiels secha haft Gott an begooft, om sienen Wellen doonen fa äa Läwen, nich soo? Soo, ekj mott aunfangen to kjikjen, waut kaun mien Kjint doonen? Waut velangt dee? Wie wellen Dinja proowen eefach. Ekj saj zemorjes, ekj well met ons Jinjsten well ekj foaren, am loten de Klotsch utbrennen, waut emma daut dan brukt. Bloos am lieren foaren. Un daut sent Dinja, waut wie doonen om uttofinjen, waut best du fa begooft? Ons eena, dee jleicht sea met Jereetschoft to schaufen. Hee kaun nuscht nich krakjt, wan hee saul Akjen toop moaken, daut jeft groote Ratzen. Hee krakjt es echd, daut schauft bloos nich. Hee es nich, Gott sien Wellen fa am es nich, daut hee woat een Carpenter sennen, om eefach krakjte Dinja moaken. Oba een Mensch, dee haft een Hoat fa Menschen, waut doa Wee han. Wan hee Menschen sitt, waut doa krank sent, wan hee Menschen sitt, waut doa Wee han em Hoat, waut doa aufjeschowen woat, oh, hee haft een Hoat fa dee Menschen. Hee haft sea väl, wan wie bie de Kjoakj toopkomen han, doa komen Jast han, un daut es wäa, waut doa emma auleen steit. Veleicht haft hee nich sea goot, haft nich väl Frind, ooda veleicht es hee een Framda. Daut es nich de Jung, hee jeit met dee Menschen toop sennen. Weet jie waut, ekj jleew Gott sien Wellen fa am es, daut hee woat utrieekjen no Menschen, waut doa to Sied jesat woaren. See, wie motten onse Kjinja studieren un seenen, waut haft Gott an begooft, woo kjenn wie an brucken, waut kjenn wie doonen. Wie kjennen nich aule Musicians sennen, wie kjennen nich aule Prädja sennen, oba waut haft Gott jedonen? Wie motten vestonen, waut Gott sien Wellen es fa onse Kjinja. Un daut kjemt bloos met Tiet nämen met onse Kjinja, kjemt Tiet nämen met Gott. Wie motten Jemeenschoft haben met Gott, onse Kjinja motten Jemeenschoft haben met Gott, oba wie motten dee Jemeenschoft uk met onse Kjinja metdroagen hia. Okay. Jo, un de näakjste Punkt, waut dit Varsch hia sajen deit, es en Varsch 18 derch 21. Sajcht, wie, ekj well bloos daut rajchte Papia hia äwa deel holen. Sajcht daut, wie motten jefelt sennen met däm Heiljen Jeist. Hee sajcht, un bedrinkjt junt nich met Wien, wuaderch jie Kontroll äwa junt selfst velieren, oba woat voll vom Heiljen Jeist. Daut es sea needich, daut wie soo en onse Jemeenschoft met Jesus läwen, daut wie jefelt sent met däm Heiljen Jeist. Un weet jie, daut es een Unjascheet en dän Heiljen Jeist en ons han un jefelt sent met dän Heiljen Jeist. Weet jie, daut es een Unjascheet? Secha. Wan du Jesus Christus hast aunjenomen aus dien Herr un dien Heilaunt, dan sajcht de Bibel, dan best du de Tempel von däm Heiljen Jeist, dan wont de Heilje Jeist en die. Oba wan wie ons nich loten kontrollen von dän Heiljen Jeist, wan wie ons nich loten leiden von dän Heiljen Jeist, dan sent wie nich jefelt met däm. See, wie motten Gott froagen, om ons fellen met däm Heiljen Jeist. Un daut meent nich, dan sent wie nu mau eemol wilt un schlakja, you know. De Heilje Jeist es een Jeist von Ordnunk. Daut es Selfstbeharschunk. Soo, daut meent dan, daut hee jeft ons Weisheit. Wie motten jefelt sennen met dän Heiljen Jeist, daut wie eefach kjennen met am waundlen, daut wie Jemeenschoft haben met am, un dan moak wie weise Entscheidungen. Wan wie von Heiljen Jeist jefelt sent, wan wie opp ieescht de Freid un Fräd von dän Heiljen Jeist em Hoat han, waut feel wie ons dan no doonen? Wan ekj weet daut ekj doo, un ekj weet väle Menschen, dee wellen sinjen, nich soo? Daut kjemt bloos rut, daut eena sinjen well. Un daut es waut daut näakjste sajcht, daut sajcht: Rät eena toom aundren met Psalmen un Sinjen un jeistliche Leeda, sinjt un spält em Hoat däm Harn to ieren. Soo, waut wie proowen to doonen bie ons tus, es wie proowen jieda Dach no de School een bät toop to sinjen. Ekj sie doa nich, ekj sie noch Oabeit, jo, Tina. Oba soo, wie komen toop no de School, wie doonen waut Varschen utwendich lieren un dan doo wie toop sinjen. Un dan hab ekj jeweenlich een Buak, waut ekj met an toop doo derchläsen. Oba daut es nich emma von froom Hoaten, waut dee sinjen. Ekj stal junt mol väa, von tus von de School. Un soo, oba wan daut ieescht aula kliksen deit, un ekj weet, wie han uk tus jeeeft met onse Kjinja un toom enne Kjoakj sinjen un soo waut. Un ekj weet, biem Eewen jeit et nich emma scheen, ooda jo? Biem Sinjen eewen un soo waut. Oba waut daut hia sajcht, es: Rät met Psalm un sinjt met jeistliche Leeda, sinjt un spält em Hoat däm Harn to ieren. Soo, dus, dit es een Tieekjen. Wan de Sinjen en jun Hus es, daut halpt toom weeten, hey, dee han dee sent jefelt met Heiljen Jeist. Daut halpt to weeten. Un dan daut näakjste es, wan wie de Fräd un Fräd em Harn han, dan ha wie uk een dankboaret Hoat, nich soo? Dit sent Tieekjens von jefelt sennen vom Heiljen Jeist. Un dit sent Dinja, waut wie onse Kjinja motten lieren. Onse Kjinja sent nich natieelich dankboa. Sent wie natieelich dankboa? No, wie sent nich. Wie sent von Natua, sent wie ekjsennich. Oba de Bibel lieet ons, daut dolla wie dankboa sent, dolla woa wie tofräd sennen, un dolla woa wie Freid han, dolla woa wie Fräd han. Soo, wie han Uasoak, onse Kjinja to lieren, dankboa to sennen. Un daut fangt aun met ons Exempel, daut wie motten dankboa sennen. Wie wellen noch dän latsten Varsch hia bekjikjen, un dit es, jleew ekj, wua daut aula dan aunhenjt, daut fa vondoag soo Owes. Daut sajcht hia soo en Varsch 21, daut sajcht: "Schekjt junt eena däm aundren ut Ehrfurcht fa Christus." Schekjt junt eena däm aundren ut Ehrfurcht fa Christus. Ekj well noch de Huachdietsche läsen, daut sajcht: "Un seid untereinander untertan in der Furcht Gottes." Wie sellen ons unjarenaunda unjadon sennen. Un weet jie, Gott jeft ons dit Exempel. Jesus Christus es Gott. Hee kjeem un hee stald sikj bie ons unjadon, endäm daut hee ons kjeem deenen. Hee kjeem toom seenen, waut onse Neet wia. Hee kjeem toom seenen, waut ons fälen deed. Hee kjeem toom seenen, woo hee ons deenen kunn. De gaunze Tiet, waut hee kjeem un wia ons unjadon, hee wia niemols unja onse Autoritäet. Oba unjadon sennen meent mea aus ons unja de Autoritäet stalen. Daut meent noch komen un lieren un seenen, woo kaun ekj een Poat sennen von dien Läwen. Daut meent komen seenen, woo kaun ekj die deenen, waut kaun ekj daut baste doonen fa die. Jesus kjeem, Gott kjeem aus Mensch un hee stald sikj hia unja Menschen. Hee stald sikj hia unjadon, nich om unja onse Autoritäet to sennen, oba om ons to komen un deenen un wiesen, woo wie ons sellen deenen. Wie aus Lied, ekj un Tina, wie doonen ons unjarenaunda unjadon stalen. Ekj doo sea foaken, kom ekj no Tina un froag no Weisheit. Sea foaken kjemt see no mie un frajcht no Weisheit. Sea foaken doo wie seenen, woo wie ons kjennen unjarenaunda deenen. Wie stalen ons unjadon eena däm aundren. Un weet jie waut? Krakjt soo aus Gott kjeem un stald sikj Menschheit unjadon un deend an, soo mott wie uk met onse Kjinja. Onse Kjinja, dee woaren niemols onse Autoritäet. Dee sent nich onse Wieets. Oba wie doonen ons unjadon stalen, endäm daut wie lieren, waut sent diene Neeten? Waut fält die em Läwen? Woo kaun ekj die deenen? En soon Wajch, daut du kaust trigjkomen un deenen. Jesus kjeem nich ons toom deenen, toom onse Sklowen woaren, oba toom ons wiesen, woo wie Gott sellen deenen, un wie doonen am nu trigj deenen. Daut es, waut wie met onse Kjinja doonen. Wie doonen an lieren, kjanen lieren, wie stalen ons unjadon, dan doo wie an deenen, un dan fangen dee ons aun to deenen. Dit es een Poat von en Weisheit waundlen. Hee sajcht: "Siet väasechtich. Moakt de Entscheidungen. Siet well, nutzt de Tiet ut. Gott sien Wellen weeten un vom Heiljen Jeist jeleit sennen un dan ons unjarenaunda unjadon stalen." Ekj weet, wan jie dise Dinja woaren doonen, jie woaren nich fälaloos sennen en june befriede Läwes, jie woaren nich fälaloos sennen en june Famielje opptrakjen, oba jie woaren seenen, woo de Leew Gottes en jun Heim wausen deit. Daut es ons Velangen fa junt aula. Daut es ons Velangen fa onse Famielje. Daut es ons Velangen fa junt. Nu mucht wie daut oppstalen fa Froagen. Ooda irjentwaut metdeelen. Wudd jie ons kjennen een bät metdeelen, waut de Jefoa es, wan Kjinja aun Cellular jebungen sent, addicted woaren, Television ooda Games ooda waut? Okay, ekj well fa daut Video well ekj de Froag noch eemol stalen. De Froag es, waut es de Jefoa von Kjinja too sea aun de Cellular ooda aun Videogames ooda aun Television jebungen sent? De Jefoa es Eensamkjeit. De Jefoa es, daut dee nich wellen Rot nämen von aundre Menschen. Un weet jie, wan Menschen en Eensamkjeit läwen, dan läwen dee sea boolt en Depression. Kjinja, waut nich Jemeenschoft fläajen met äare Elren, waut nich Jemeenschoft fläajen met äare Frind, dee dan sowieso aul raufrutschen. Oba dan, wan dee sikj fellen doonen met dit, doa es aule Sorten, waut doamet aunkjemt. Wie wudden sajen, eefach aus Elren, jie sent schuldich toom weeten, waut june Kjinja doonen met dit. Jie aus Elren, jie haben de Frieheit, june Kjinja äare Phones notoseenen. Jie sent de Elren, dee sent de Kjinja. Soo, wan jie nich daut wellen noseenen, waut june Kjinja opp de Phones haben, dan jäw jie an bloos eene Jeläajenheit, en aule Sorten Äakjel nenn. Dan stal jie dän Wajch, eene Trennunk to moaken tweschen junt un de Kjinja. Krakjt soo es et met Movies. Wie, onse Kjinja, dee froagen ons vondoag, dee schekjten een WhatsApp un froagen ons, dee vondoag, ob wie kunnen movie watchen. Wie säden, jo, oba Ieescht sajcht, waut jie wellen watchen, dan woa wie sajen, es daut erlaubt ooda nich. Un dan meist wia, schekjten see trigj un säden see, kjenn wie dit Movie watchen? Dan jäw wie an Frieheit. Soo, doa mott eene Veauntwuatlichkjeit sennen tweschen Elren un Kjinja. De Jefoa es nich bloos, daut dee woaren en Depression nenn, oba de Jefoa es uk noch, daut dee woaren en Rebellischheit nenn. Un wan jie nich väasechtich sent, dan woa jie june Stemm en äa Läwen eefach velieren. Hast du noch waut to sajen, Tina? Ekj weet nich, daut die de Auntwuat jäwen? Jo, onse Kjinja nich soo sea beläft, dan wia daut noch nich soo sea. Korrekt. Dee sent äwa de Groot Kjinja, un daut weet ekj uk. Jo. Soo, bloos fa de Video noch eemol, hee sajcht, äare Kjinja, dee hauden nich de Jeläajenheit, wäajen dan wia daut nich soo äwadäl. Oba vondoag dän Dach es daut soo. Un daut es eene sea goode Froag, wäajen daut es woo de Menschheit bie läwen deit. Wie haben Ordnunk en ons Heim. Un ekj saj nich, daut wie daut rajcht doonen, oba wie doonen eefach, onse Kjinja, dee kjennen, wie haben de Phones lijen. Dee kjennen niemols gonen een Phone nämen, spälen onen Frieheit. Un dee doonen meist aule Dach, froagen dee, Dad, kaun ekj een Videogame spälen, waut emma? Ooda dee froagen Mom. Wie sajen emma, waut emma, 10 Minuten, veleicht 15 Minuten. Wie wudden niemols eene onbestemde Tiet sajen. Wie sajen emma eene Tiet. Un weetst du, waut dee doonen? Dee gonen sikj een aundret Phone holen, dee doonen een Timer aunmoaken. Un dan fangen see aun hia to spälen. Un wan daut nich kjlinjat, dan moaken see Toon un dan sent see derch. Dee doonen. Weetst du, bloos emma de Grenz sajen, nä, du kaust nich, du kaust nich, du kaust nich, daut es uk nich emma goot. Wan daut nich een schlajchtet Dinkj es, dan hab wie uk emma Uasoak, nä to sajen. Oba wie haben doawäajen Uasoak, Grenzen to stalen, sajen, dit es woo väl du kaust. Un wie sellen niemols sajen, jleewen, daut wie sent too strenj, wan wie sajen, 10 Minuten es goot. Un krakjt soo, ekj well noch een, twee doabie lajen. Wie sellen uk väasechtich sennen met waut onse Kjinja läsen doonen. Waut fa Bieekja dee beseenen. Eene Tiet, wie hauden eene Sort Bieekja em Hus, daut sullen Spossbieekja sennen. Comics. Oba aus elsta Sän, ekj kunn daut moakjen, wan ekj no Hus kjeem, aus hee, wan hee haud een Deel Tiet en daut Buak jehaut, dan wia hee sea jäajenaun. Daut wia een Buak, waut spossich wia, oba de Character doabie wia emma jäajenaun de Autoritäet. Un dee wand sikj doa aun. Hee meend nich doa jäajenaun to sennen, oba daut, hee schlapt de Natua auf, waut doa bennen es. Soo, wie sent väasechtich, Movies doonen daut, Videogames doonen daut, Phones, waut wie hia dan doonen, un Bieekja doonen daut selwje. Wie doonen sea väaschlonen Bieekja läsen, sea, oba goode Bieekja läsen. Noch mea Froagen? Kaust du noch eemol froagen? Un daut es eene goode Froag. De Froag es, opp waut fa Ella haben de Elren de Kjinja, Elren Frieheit, de Kjinja äare Phones no to seenen? Well, ekj wudd daut disen Wajch sajen. Tina, du kaust uk noch dit räden, oba ekj wudd sajen, daut haundelt sikj sea om, waut fa eene Jemeenschoft hast du met diene Kjinja. Onse Dochta es nu 17, un see haft kjeen Problem. See woat nu em August woat see 18 un see haft kjeen Problem, wan wie wellen äa Phone seenen. Oba wie haben een Verhältnis met äa. Oba ekj jleew, de jinja wie daut aunfangen doonen met onse Kjinja, un daut doonen es, woo wie daut väastalen doonen. Wan wie sajen, ekj hab kjeen Vetruen opp die, dan ekj woa daut nu seenen un du motst daut loten. Daut woat nich schaufen. Dan hast bloos een rebellischet Kjint. Oba ekj well eent sajen, wan du daut betolen deist, dan hast du Autoritäet doaräwa. Ekj wudd uk jlikjen to sajen, met ons tweede Elsta haud wie daut nich, ooda haud ekj daut nich rajcht jedonen. Wäajen ekj docht mie, daut soo aus hee deed plietsch met daut, doa met spälen ooda doa aun sennen. Un enne Städ daut ekj am jlikj naun jinkj un doavon räden deed, dan, ekj deed nich, oba mie jankad sea, daut no to seenen. Plietsch. Waut plietsch no to seenen. Un daut wia nich rajcht. Ekj haud sult bloos to am gonen un sajen, kjikj mol, ekj feel soo aus du deist, du best nich oprechtich met waut du deist. Es daut soo? Un dan am froagen doonen. Soo daut es wua ekj een Fäla jemoakt haud. Un nu proow wie bäta met ons Dochta. Oba noch eemol, daut haundelt sikj sea om daut Verhältnis, waut du hast met diene Kjinja. De dolla du kaust dien Hoat ophoolen to an, weetst du, daut wan diene Kjinja äa Hoat op es to die, dan haben dee jlikj een Problem, wan du daut nu seenen deist. Wan dee weeten, daut soogoa wan du de Dinja bie an finjen deist, waut du nich jlikjst, dan woascht du eejentlich bloos veruagen, du woascht eejentlich bloos sajen, oh, du kaust dit niemols mea, du woascht leewa met an vetalen. Un du woascht äa Respekt haben, väl ea aus wan du bloos jäajenaun best. Soo, ekj jleew, de Auntwuat es nich soo kloa, daut de Grenz es krakjt hia. Daut haundelt sikj väl dolla om de Jemeenschoft, waut du aul hast met äa. Oba wan du dee Phone Bill betolen deist, wan du dee Phone kjeepen deist, dan best du noch emma de Autoritäet doaräwa. Noch mea Froagen? Sea jieren. un goodent aula. Na, ekj wull bloos wel een bät metdeelen. Wie haben nu eene Erfoarunk jekjräajen von onse latste Tiet, waut miene Fru dit jeworden es. Ea wie aus Famielje, äare Famielje, miene Famielje, wie wieren soo aus wan wie uteneen jetrant wieren. Daut feeld sikj soo aus, wie wieren jieda ons eejnen Wajch un wie durwen nich eena dän aundren brucken un nich froagen. Bloos emma met soo ophoolen, eena äwa dän aundren. Un nu von dit haft daut een Tooptrakjen jejäft. Daut es wundaboa. Wie sent schaufen daut. Foaken dan mott wie wachten, waut doa irjent waut Grootet passieet es. Un ons haft daut soo jegonen. Even onse eejne Kjinja, dee wieren een bät soo, aus wan een bät soo auf wieren von ons. Dee wieren goanich dicht bie. Dee feelden soo, daut dee veleicht jegrunzt, un wie deeden oba nich grunzen. Soo eenjemol dan fält doa Kommunikation. Doa fält waut, wie wudden ons mea aufjäwen met de Kjinja. Daut es bie ons aulemol een Fälen jewast, een sea grootet Fälen jewast. Un ekj wudd jiedem eenen toroden, dee sullen äare Kjinja noda trakjen no sikj, no de Elren, un mea aufjäwen met dee, un nich dee utgrunzen, nich dee dumpen, utdumpen, soo waut see mau sennen, un du woascht niemols waut komen, un du woascht niemols waut von die moaken. Aul daut doa nich doonen. Ekj hab daut äwent nich soo sea jedonen, bät bie ons, jo. Un daut haud ekj uk aul sea beschot. Oba daut jratste es, dee noda trakjen un dee daut erkjläaren, hey, jie sent väl wieet. Un väl Kommunikation haben. Daut, waut bäta woa wie nich kjennen doonen en ons Läwen. Soo, wie wellen nu noch mea seenen, aus wie noch met de Grootkjinja mea kjennen. Kjinja sent aula groot un dee sent kjlieekja aus wie selfst sent. Soo, daut hab wie nich väl doonen, oba wie räden nu väl mea met an. Daut feelt sikj soo, aus daut es väl noda, aula toop, väl dolla toop jetrocken. Daut es waut ekj wull aum besten sajen. Dankscheen. Dankscheen fa daut Metdeelen. Jo. Noch wäa? Wacht een kjlien bät. Tine woat de Mic brinjen. Ekj wia eene Tiet soo, daut ekj nuscht von mie hilt, daut ekj soo toll wia. Daut nuscht met mie aunhilt. Jo. Wie motten daut aunerkjanen, daut Gott haft ons ernieet, nich soo? Haft ons nieet Läwen jejäft. Weetst du, daut, wan du de eensje Persoon opp de Welt wieescht, Jesus wudd dan fa die auleen jekomen. Hee räakjent die soo sea väl. Un dan, wan du die feelen deist, daut endat nich de Woarheit, daut Gott leeft die sea. Hee räakjent die sea väl. Välmol Dankscheen fa daut Metdeelen. Noch wäa? Ekj well daut nich lang trakjen, ekj weet nich, woo väl Tiet hab wie, Henry? Wan ekj äwa, okay. Ekj well daut nich lang, ekj well nich schlemm, oba wan jie wellen de Jeläajenheit nämen, dan well wie junt de Jeläajenheit jäwen. Okay, de Froag es, woo kjenn wie een Kjint, 1 bat 3 Joa oolt, utfinjen, wanea Strof an halpen deit? Meist krakjt vesecha, een 1-joaschet Kjint boksen woat nich väl waut doonen. Wan du boksen deist om Wee to doonen, daut deit sea weinich mol waut daut woat Goodet doonen. Un soo, daut es nich emma leicht uttofinjen. Ekj kaun nich sajen, daut met onse eene, met onse Dochta werkjlich, onse eensje Dochta, wie hauden veschiednet jeprooft. Dee wia nu onjefäa 3 Joa oolt, 2,5 bat 3 Joa oolt. Un dee wia sea ekjsennich. Oh, oba dee wia ekjsennich. Un wie hauden jeprooft bloos met een Linie Holt boksen un daut deed nuscht. Wan du denkjst, wan du een Kjint bestrofen deist, du woascht nich haben, daut dee äa Hoat saul tooschluten. Du woascht haben, daut dee äa Hoat saul, äa Wellen woat jebroaken woaren, oba äa Hoat woat oppbliewen. Daut es waut du woascht haben. Un soo, wie deeden Rot sieekjen. Un dan worden wie ons eenich, daut wie wudden disen eenen Rot aunnämen, daut wia daut Kjint bloos mau fausthoolen. Un sent dit oba jämalich schlajcht. Oba daut haft frakj jegonen. Ekj sad mie dol, wan ekj hia kunn dol saten, ekj sad mie dol un ekj neem mie opp de Schoot hia. Un mien Foot hia, daut äare Foot faust wia, un hilt ekj äa faust. Un see wia soo doll, see brald un see road. Oba ekj wist, äa deed nuscht wee. Wiels ekj klamd äa nich, ekj hilt äa bloos faust. Tina jinkj en de aundre Stow nenn un road un bäd. Jo, ekj prachad am rajcht, auf hee wudd opphieren. Un ekj doo dit nich jäwen aus een Rezapt. Oba ekj must äa fausthoolen un dan, wan see sachtkjes aunfunk no to loten, nich mea jäajen fechten, dan deed ekj uk no loten. Dan wort see aun, nu haud ekj no jeloten, dan wull see wada, un dan hilt ekj äa bloos wada faust. Un ekj doo nich äwadriewen, wan ekj saj, daut dieed 40 bat 44 Minuten, daut es dit. Un ekj weet nich, daut ekj een schlajchtren Dach, eene schlajchtre Tiet jehaut met miene Kjinja aus dan. Daut jinkj bloos sea, sea frakj. Oba een Dinkj, waut du uk deetst, es du deetst sea natjes to äa räden. De gaunze Tiet äwa deed ekj äa met Leew aunräden. Gaunze Tiet, de gaunze 44 Minuten. Un dan, aus met eemol daut derchjebroaken haud, dan wia äa Wellen wia jebroaken. See wist daut met eemol, ekj deed äa nuscht nich schoden. Äa Wellen wia jebroaken, oba äa Hoat wia soo sea oppjeräten, ekj leet äa loos un see pakt mie aun daut dit un see kunn mie nich loosloten. See haud soone groote Leew. Un weetst du, vondoag, see es meist 18 un äa denkjt daut noch, un weetst, waut see vondoag dän Dach sajcht doavon? Dankscheen. See es soo dankboa. Oba wie haben veschiednet jeprooft. Un eenjemol mott eena bloos Dinja proowen. Wan et nich schaufen deit, dan weet wie dan, waut wie aundret doonen. Oba ekj wudd sea väasechtich sennen. Nich schlonen. Na, wan jie boksen doonen, dan leewa met eene Linie hoolen, ooda soo waut, daut een bät schrinj, daut es okay. Oba nich daut, jo, daut es nich goot. Jie wellen äa Hoat hoolen. Äa Wellen mott jebroaken. Äa sien Wellen, äa sien. De Wellen mott jebroaken. Oba nich daut Hoat bräakjen. Jo. Oba met daut sajchst du, daut eena saul nie nich schachten? Daut es nich, waut ekj saj. Nich schlonen. Okay, nich schlonen. Kaust du een bät met dan, waut du jleefst, de Unjascheet es? Toom Biespel, wan ekj wudd daut schlonen. Oba wan ekj wudd met eene Linie hoolen, knipsen, ooda soogoa een, waut emma een bät halp, bloos knipsen, soo, daut et bloos aum Lada schrinjt. Daut es aundasch, oba nich daut Fleesch schlonen. Wan Fleesch schlonen, meist krakjt emma kjemt daut met een bät Oaja. Un well niemols een Oaja bestrofen. Emma secha moaken, daut mien Hoat es op, ea aus ekj irjentwaut strofen doo. Wan ekj doll sie, daut es de rajchte Tiet, om onse Kjinja bestrofen. Soo, wan wie schachten doonen, dan bloos daut et aum Lada schrinjt. Nich daut daut Fleesch jeschlonen woat. Oba, soo, ekj weet nich, auf dee daut aula vestonen kjennen. Wie, wan dee ieescht bät een bät ella wieren un dee vestonen kunnen, dan deed wie, neem wie Tiet toom schachten, daut et, dan haud wie een Tuta, I guess, wudd eena sajen, un daut deed wie, daut wia daut eensje Jebruck fa daut wia, wan et ieescht fäld. Oba dan, noch must et ut Leew un nich doll sennen. Noch een Släj, waut ekj wudd sajen, un wie haben ons daut äwa de Joaren jelieet, un ekj jleew eefach, daut es sea, sea wichtich. Soogoa wan dee 1,5 Joa oolt sent, ooda 2 Joa, 3 Joa oolt un ella, wan du an schachten motst, niemols daut doonen, onen an daut sajen, daut dee weeten, wuarom. Nich bloos gonen schachten. Moak secha, daut dee weeten, wuawäajen. Wan dee gonen, wan dee, kjikj mol, ekj well sajen Harmon, ekj hab kjeen Harmon, du hast kjeen Harmon. Soo, wan du sajchst Harmon, du deist bloos eefach frakj sennen, du deist bloos eefach narkjen, du deist diene Breeda schlonen, du deist diene Sesta schlonen. Un ekj well daut nich, oba ekj mott die strofen. Dit es de Uasoak. Un dan an, oba wan du an schachten deist, dan an oba nich bloos toloten, dan oba to äa Hoat vetalen un halpen vestonen, daut du an goot best. Un secha moaken, daut dee vestonen, waut dee haben oajch jedonen. Un daut dee kjennen Leet sennen haben äwa waut dee haben oajch jedonen. Nich bloos jlikjjeltich strofen. Jo. Ekj weet nich, aus daut diene Auntwuat jeft, oba jo, okay. Noch wäa? Wanea wudd eena nich mea physische Strof brucken? Daut es eene sea goode Froag. Wie haben een 14 Joa oolen Jung. Ekj jleew nich, daut ekj am wudd physisch strofen. Wie haben een 12 Joa oolen Jung. Ekj jleew, daut wudd met eene sea groote Uasoak sennen, daut ekj am wudd physisch strofen. Wie haben een 10 Joa oolen Jung. Ekj kjikj no sien Benämen un ekj kaun nich seenen, daut ekj Uasoak hab, am to physisch to strofen. Ekj jleew eefach, daut de dolla wie daut met Jemeenschoft doonen, onse Kjinja, dee sajen, dee denkjen doa von, es ekj hab met een Reem, met een Tut ooda waut emma. Un dee sajen emma, weetst waut, dee haben soo jewenscht, daut ekj bloos leewa wudd dän Reem mol nämen, Schacht nämen, enne Städ dee lange Vetal haben, daut dee ieescht mol wisten, daut dee een Leet sennen hauden. Soo, daut Leet, dee an halpen to een Leet sennen kjemt, daut väl mea Strof aus de Reem. Soo, daut es nich eene Linie to sajen, oba ekj wudd sajen, wan dee enne Teenager-Joaren sent, daut really, dee haben väl to lieren, daut et hia dan nich needich es. Soo, daut fangt met Jemeenschoft aun. Wie motten onse Jemeenschoft haben met onse Kjinja, daut dit nich, ekj wudd sea trigjbakjen von een Teenager schlonen. Well, ekj frei mie waut Lisa latst jesajcht haud. See säd, ar deed et väl wee, daut äa Voda roaren deed, wan ar jestroft woat. Un daut wiest, daut es eene Jemeenschoft, nich soo? Soo, de Jemeenschoft, daut deit es äwaraul. Je mea wie met onse Kjinja en Jemeenschoft läwen, je weinja fält daut. Jo. Wie haben onse Kjinja aul lang nich durft met een Reem, ooda met een Tuta strofen. Un wie haben nich mea Strofen doawäajen. Eenjemol, wan dee frakj sent, dan doo wie an sajen, kjikj mol, du päakascht bloos, vondoag, ooda morjen, ooda fa de näakjste poa Doag, kaust du dit ooda daut nich doonen. Un daut es väl wieet, wan du dit ooda daut doonen kaust. Na, waut dan? Well, dan woa wie die waut aundasch stalen, daut du kaust aundasch lieren, dien Tiet brukboa to brucken, brukboa to moaken, enne Städ bloos jachten. Soo, doa sent veschiedne Wäaj, woo wie kjennen eene Strof oppläajen, waut toom Gooden doonen. Wie motten onse Kjinja kjanen lieren, daut wie weeten, daut waut emma wie doonen, äa Hoat nich tooschluten deit. Jo. Deit daut de Froag auntwuaden? Jo, okay. Noch wäa? Eent, waut ekj jlikj, woo jie seenen haben, daut wie haben nich de Jedanken, daut doa een Model es, un daut woat aulewäajen aunpaussen. Daut deit bloos nich. Jieda Kjint es veschieden. Oba eent, waut ekj kaun sajen, een Model es sea, sea kloa. Daut wan wie woaren en Leew waundlen, dan haben wie een grootet Väarajcht. Wan wie woaren em Licht waundlen, oprechtich sennen to onse Kjinja, dan haben wie uk een grootet Väarajcht. Wan wie woaren en Weisheit waundlen, dan woa wie, haben wie een grootet Väarajcht. Wie motten ons unjadon stalen, eena dän aundren. Un dan woa wie väl, väl jewennen. Soo, daut es nich een Formula sajen, dise twee Dinja doonen, dan woa wie dise dree Erfolg haben. Daut es nich, woo daut oabeit. Wie motten onse Kjinja kjanen. Weeten, waut en äa Hoat aunjeit. Wie motten an leewen. Wie motten an wiesen, daut dee waut wieet sent. Wie motten an daut sajen, daut dee waut wieet sent. Daut kjemt, daut jeit an daut sea wiet. Ekj well noch Jeläajenheit jäwen fa eene Froag, un dan woa ekj daut äwajäwen aun Henry. Noch eene Froag ooda Metdeelunk? Okay, dan Henry, woa wie die daut loten. Välmol Dank. Ekj well noch bloos aunfangen sajen, daut wie sent sea, sea dankboa fa de Oppnämunk, waut wie haben. Oh, wie feelen ons sea jeleeft hia mank junt. Jo, ekj hop, daut jie sent jesäajent, wie sent sea jesäajent worden met junt. Soo, välmol Dank scheen fa dise Jeläajenheit. Un ekj well uk sajen, ekj sie sea froo fa junt aus Kjoakj. Ekj see junt aus een Wajch, waut Gott well en dise Omjäajent sea brucken, toom sien Rikj buen. Soo, ekj well junt bloos Moot toospräakjen, wieda wajch.